Talafa o atamua le Samoa Entertainment TV mai pia ai si mai alfafonga. Ele o whaititia le tumul taulanga ia pia I malo ta whao mai whafo. E au fiai maainga ai o whontanga whaalapo tonga. Ai mai seo ta alonga whaalvao malo whai mai I Samoa. Ai o le amatanga o le te wila mono ye fo I whawhiawhianga. Lea wanga tune I ai le amatanga o le masino e se tema. Ai o le matanga o fio sa iringa siampini. Ale lalulangi o tu unga vaalo le sa langulango malo si iai pulengo tulisi. Ma woto e ofo tune iai leisi lus fulwa fetala. E ta pena ia la tu unga mo le te wila. E peona ta ua mai tonu e ui e le I maua. Se whaatalanoanga o le talo le tupe o le wha moe moe. Le ena whato a umatu. I le whono whaala poptonga alo wa a Samoa na whai el vai so nei. O lo te ena mai e sui o kalapu e iai se FSS a inga na tupu. Ai sa na o le tau wha vela vela. I le tau wha mautu ina leo se non whaanga tu uma iai waa mai ua maua. O le mta upo le piki ina o se taitai po se coach mo le Pacific Game. Lea wato e au tasi le lau lau. E ave le sunga chei ona ua lea I se taimi. Ai ua vave mo o mia se coaching staff ma le au mo ta longol Pasifika. O le simta upu na tau vela ai le fono e peo na liputia mai tonu o le mana onga ia faise business rikata po se tu unga wha pisinisi. Po o se tu unga vaa o le te wila. A o lei loe amata I le vai so fau le wha moe moe. Lea ua au tasi le lau lau e whai kalapu le wha moe moe lea mo le te wila le vai so fau. Ma uofo mai ai e le STA pot pulengo tulisi le tupe luas fulua feta la. Ta tatou silngia le sunga le pristeni le wha la poptonga alo vaa. Peitai na mawal tatou sota inga ai le itali mai fasili na tu inatu iai. O ta ua mai tonu ele o iei se vevesi le pulenga. O lo ta atia fo I le latou talo le tupe mai le taimi o tali ngā malo. E le itu ina atu I luma o le laulau. Ai o ta apenanga masasa o le te wila le mai asa fau. O amatai fo o na tuta va a whaila le taulanga I matautu. Ai o le si itia o tulisi asia si mai. Matoe manui ai fa le tali malo sa ta puni puni ona o le COVID-19. Inisi o talo le whae ungol mai asa fau te vanga mo se la le leo le te wila le neitau sanga sa ia toe au lia foi. Le te wila o le lua o lua wha, teitai. O le tauwanga le tau sanga nei le ua filo ai mo le taimi mua muasta maita e ei manonga whaapitua pe longo noa. Le fio ngā Miracle Afele lua ono tau sanga. My name is Miracle Afele. I am 26 years old. And I'm from the villages of Tika Island in Savai, Siktakwe. And I'm currently work at Senesa Inclusive Education. And my sponsor is SASI, Samoa Association of Interpreters. So, thank you and have a great day. Le tūmatila mai o le tau vā o le tamaita e manonga whaapitua. Talo e manatu Miss Afele o ia foi o le isi tangata soifua. Na ia tau le talamua media lu I tau o lona ia foi si o manga longo noa. Ai le isui ai lava se langona fia awai mea fai e pe o le aonga o le lotu o le ngana whaatino e lima sign language le ua mawai lana so o tanga o sa uma. Whapena foi le tau wanga wufai e nei e manatu tamaita ito wā ia vea o ia o se isi awala I se suinga I le wa aia tangata o iai se nganga wha e sea. Na ia tau fo ilana wha talanoanga lava lea ma le talamua. Talo sia o lona a waile tau wanga tau sala le Tuli-Samoa Samoa. E wha aloto tele e foi. Isi o iai mana o ngā wha apitoe a wai mea whai. O ia langona foi le ngangana o wha au ngai lunga o social media. E pe o le ngungu e wha matalai lona I tu e ngā tangata tau wā. O lona manao. Ia whai se swinga I le wa ai o tātou tangata o wha amalo sia I lava. Lona fia awa ia tau wā wha Miss Tuli-Samoa. Ai mai se, o le wa ai mai a tangata o ia o se tangata longo noa. E le o sui ai lava lona langona. O ia foi o le se tangata soifua pe lava o lātou. O le tatalanga loa ia o le whale onga fau o le onga tulanga lua le tongo o le sfrei le lua lima o kuso. I le iwa le tai au na sau noa whaapitua il minsta wa o ngata longa manganu se ula yoane tu au. Peta e whaatali atu se talo le ngā luenga po aina whaatu peina le whale a onga ai pe fia whai a onga mtamaitia onga
Lu itau ai oni matati au whaatu ele a onga. Ai pesele minister il whaatu lo ai se ifai lavala na tala whaasawai. Ma whaapea olana ia lava mau whaasawai. Ile pepo whaamtalanga mai le ofisa o le whailau tusele malo. Mo ofisa whaasalau matustala. O le saunuanga whaapitoa le minister o tusi ai whaapea. Whai mai na malanga mai ulu alo whai ngā masula mai tonga. Malola awa ai to avalu matau nuu I whangaloa. Ona whaapea tu leo ulu alo whai ngā I asula. Sawia, ina awa maleisi to o whaalea o le tā au malanga. Tau tena nofo mai lunga o le maunga o whao. Ai o le amatu no nofo atu maleisi to o whaalea I lalo nei. Na ilo mamau atu e sula mai whao le la le lei o le alo tamaitai. O au waa I whale alupo. E afu aili fuai tau. O te tui whao ai o sopo I malata. O te tui whao ai o sopo I malata ma o sapo I wā. Wa olala pa ili li whale tua. O se li au le leima manai o na whai atu le o sula. O le awha ai ngoa lo watali I ilo ui ngoa o sula. Ai wha umi ia manaia. O na mawai leo le ngoa le li o sula manaia. O sula manaia la lea na usuma ia I le alo o tuli au pupu. Wa umal talanga ngafa al minister wa onga. O se vaenga o lana launga tusia o au mai tustala. Ma ia moli mau mai foi. Wa ea le polonga sa amo e nai mātua. Fa per komiti le sunga tamaitai pulea onga mwhaya onga. Ai mai se lava I outo walo mwhanau wa onga. Ea fa pefea. Ea mai fe inu I vai palpala. Ea mai sa fai lunga sima palpala. Ma le vevelo le potusi. Ea mai le sa fai fafo I le la ma le timunga. A wane. A lele wasula le mana I o le vai mama. Wasula mana I le nofo I lunga o tiles. Ma le wha amalulu I totonu le potusi. Wasula mana I le nofo I totonu le fale mo wha singa te tele. Peitai, o le au awal sa unuanga whilanua I le minister. O le so, o tata o mai whatasi. Se isula mana I le alofa maleanga leo le tua. Se isula mana I le tofa wha amatua mo I po. Se o tātou sulamana ia ina le whātua whāla inga. A le tātou a fiu anga, ma leitu malo, e tau alaila na whono whaavai. Ina ua mawhai o na whaasafua se vaengola na poloketi, tasi le miliona tala, mo nei ati nae, mo alo mawhanau o le fiu anga. Ma ia whaafta iai I lātou umana la whamaa mawhai sao, le ati nae o whanau a onga. Mai le tape nanga o whainga palo tala iti, o loo whaanga solo ai una savalia le vaenga wha upawhai le wha asati, po o le wha tua I le atua Samoa tasi. I tū malo e tolu le ua wha sauni ana tau whainga whirwhilinga. I le aso sfuru tolu ma le aso sfuru lima o le masin fau. I le palokalame le soa le pule le po ana po I lunga o le TV le whakasa, na wha iloa me le tai fono le vaenga wha upawhai. Le awhionga la auli o le ma le toa le wha moe, o le ala tau savali ai le tū malo wha le ata nume le wha. Au tape na ilo la tau sui tau wā. Ni tau whai le ngoa matua ia ale vena ale le wha moe o le tū malo. Ia lela la fola sia I malai, I le whianga fo I toa mua, ia o le awhelo I alo I ai le tū malo, ia me se fo I le vaenga wha upawhai. Ia matau tino le solo, e matulanga fo I o le wha malamala maina. O atina e uma o fua le whainga malo, e manu I ai sa mo atoa. Ia me se lava no whaanga tū taulanga, o lo ai filo ai whale ata wha. I whalanga maia, ia langa te lele a whianga I le rolofi mai o Samoa. Ia lala ma papa au I whanua, ma maota, ma malai, o le tu malo. A le aso tōna I le soiva. O la whelo I whiwhiai, a vea whanu nei tu la, e wala au whaalo atuai, e pa ia ma malu, o le tu malo I ona tulanga whalupe, I ona o se I o nei. Ia, taina ne fo I le paia maulungo la uwhainga luenga tutofi le tua lo talafauto. Tonu le fionga, ia, fio maia, matala maia ao, tātou lau lua fsifai. Ilu maa maota o le lawa, o le tofai ale. Tātou fsila fai ai, ma faisa tātou upu I le aso. Ia, ma le tali tonunga, tātou te aulia ma le manuia le lofa, ma le anga le leio le tua. O le vai aso nei le astona, in le ao le asia, fo I le tu malo si umu, mo ala tau whala wiloa. O ngā luenga whaiwhaita sel tō manga malimta ngā luenga o leo, o le tu iti o sāwanga. E au fia I le whaase ea tu I leo, o le tele mata upu whaasoli tu la whono po sāwanga I tono ainga, o lo li potia ane I le ofisa o le Samoa Victim Support Group. E o mai nei la ta I le awha o tamaiti o lo tau fia le lotoa,
O mata upu tau soli tu la fono na fia e pe o sa wanga matu ya i to tono ainga peitai. E wha moe fo ile umio na tu ulta mai titi le lotoa. Ele taunu unga o le ngā luenga su e a leo. Ai o ta uole kumsina o mta ngā luenga a wapa aulongo i tino Filipo. O mata upu wha pēnā e whai ia ia la tau su enga ma avatu ile ofisa o le loia sili. Ai o whanau sa waina o lo tau fia le lotoa ai tona i mato. O lo au fia ai ma whanau o lo whaatalitali i leo se tali o la tau mta upu i su enga. Tala katiri loa man mta ngā luenga o leo moli maile la tau whaaftai le fiongal kumsina male mta ngā luenga. Pulenga malua le ima whai pule ai maisa le loa le tunu. Ile la utof so soani ala, ile tu ina mai lea, o le tau awe whaatasi le ngā luenga mo le puipuinga o le saunga le mu. Ina o mawhai ai nei o na maua le mta ngā luenga, ia le na sa ilia. Talu mai lea sona nafi se misi ali i matafitafi, o matautua pia mawhale a siu. Nisi o talo le awali i lea na alua lato wa mionga i lungo le Facebook, Whaasala la wai a Somaliu, Penyamina li sona, matua whale whaafitai, sa tau fiel wa inga leo, petai. Wata tala mai tu al whaamsino, e tali a ile wala aungol lato mta upul vai aso momuol maasina fau se tema. Wapolo a ia al whaamsino e tausi ia inga, o le tatala ai o lato itua ma o lato mōlianga, o le wha o lima tunga, ma le wha o mea. O le sieli ila ititi o le to whale o wha tua, e wala au lana mta upu, ile whaamsinonga o talavau, ile whai ungol maasina nei, mai mawalo na avanoa i se lo ie tutongi le malo. O le whasi tangata i lungo le awala ai maiso le taulanga e le o se mea fau i tūpulanga, saunoa ile fiongal kumsina a wapa aulongo i tino Filipo le toi wha malo sia lea, o le ngā luenga whai whaatasi a leo, ma le pulenga o li ima whai pule i awhio anga. Ufalea o ngai nei tūlanga lolo wa o le tau, talu mai le po na po. Mo Samoa, ina ua se e atu, ile itu isi sifo sa Vili matimu na fiaiu tato tunu. Vanga na ai ao i lunga ane o atu maunga mana i timu, ai olo tu mau lavalapta ingo le sami, ta lolo o mai tawina ni a fianga o pe au i vainga isi sifo New Zealand. Ole apato i apani wha amau tu se apitanga tu mau mo tangato le moto apolima, ta i lesi lea ati na e, o tu ma tila ile tau tua lea fo i malo tato tunu. Ai mai sa wasila fia i apani swing o le tau maa fianga ngō fio nu utu lata ile talafata i peo apolima. Wa uma o na whaatino le maota mapu i ai le tusa o le iwa sfultangata le motu. Ma whaalu ai le tusa o le salau fitu ono a fe valu salau fitu valu tupe Amerika. Tusa na o le wha salau ono valu wafe tupe Samoa. Through Japan's Grassroots Human Security Project, TGP, po lana poloketi, po kalama, inu i tua. O le aso lua le vaeso nei le ana tau awalo i atuai i le moto apolima le lato maota i awhia i le potu tele kasi ma potu la i te lua o le potu te uloa o le umukuka o le ui e wha ma paipata ele ma le whale sapala i le suabai o ta penanga mota i mio awhianga ma i aso leanga i pe o wha ma longa o le isile awala o le tausi pe i apani o lana mautau ave o le saunga le mua tangata soifua. Talu mai le awhiwa se lau i watasi mai le nātaimi, o lua se lau lua sulfa polo keti o lato watina e ai Samoa. Ma lato wha alua ili tupe, e wha se fuluma le 2 miliona tā la, e pei on wha mawina, ilana pepa o wha mtalanga. Mai Amerika Samoa u wha mautu wa ili toia ewa o ngā le malo, ma o ngā ma oti ilona tausanga o ngā fau, a matalia le masina fau. O le sauninga e aloa i aile toi fo i o whanau i lea onga, na whaia le maota o le Katoliko Roma i whato a inga i le asa fua le vaeso nei. Ma awai atu i ai whaululunga o le malo, ai le pūlenga o fisa wa onga, msaunu alo i ai le fionga le kovan sili le manu pa le pue maunga. O whaia onga i whaamoemo i ai soifua o oina o whanau, o le lumana i o le soifuanga ma le lalangi, i whale a onga ma le whale i teimi o wha mai, ma i asanga wha asoha le tomai, au wale fulitua i sa wanga, wala au wha saina mta upu i ainga, o iai le tau wha mta upa au lima, ai o lana whau tuanga foi, i pule a onga mwha atonsirio a onga awal fefe, e wha atonu ma whaile me sao. O le anganga foi leana sao no iai to ita il wha au ka le sia Katoliko, le fionga e tu wale tu manuvau, o le whaia onga e alofa e tufi wha manuyanga, i le taimi muli muli e loa foi na fua, mai whanau,
Olo o lato wa o ina awa o moli mawala na o ngā luenga whaatino. No Samoa Entertainment TV mai a pia, kei loi fo ila sa ile alofa o le tua, ai whaasoi fuena.